Welcome kuri ase apni khan sob ke Hornbill TV te. Ami Yanbini aji la round up janai dibo. Assembly election charta states aro ekta union territory te thakia laga counting itia jai ase. Itia Election Commission logote update ahi thakia khan eneka ase. BJP laga sobse dangor target thakia West Bengal te itia ruling party Trinamool Congress para bishi age jai ase. 292 seats laga bitor te tai khan 217 te age jai ase. BJP para tai khan la seat uthabole koshish kuria te itia 74 seat te age jai ase. West Bengal te asol tu 294 seats ase, kintu duita seat te postpone kuri di kena ase. Political strategist Prashant Kishor para April te koishe BJP khan West Bengal te 100 seat bi napunchibo koi kena ase. Assam te age para manu bishi bhabi thakia nishina BJP para thik se seats khan jitibole dikhai ase. 126 seats karne khilia te BJP khan 76 seats age jai ase aro tai khan laga NDA alliance 76 te age ase. Congress para lead kuria Grand Alliance khan 48 te ase, latest trend laga hisab te. Assam te majority mark tu 64 ase. BJP jitile tai khan sobse pehla non Congress party hobo dui bar nahari kena power te thakibole. BJP khan logote age te alliance kuri kena charia piche te opposition alliance join kuri loa Bodoland People's Front bi ekta te age jai ase. Tamil Nadu te 234 member assembly seat thakia te DMK Congress alliance para bishi age jai ase. Kintu itia AIADMK logote gap tu komti hoi dikhi ase. DMK aro tai laga alliance khan itia 142 seats te lead kuri ase aro AIADMK tu 90 seats te age jai ase. Majority mark tu 118 hobo Tamil Nadu te. DMK khan 10 saal nishina hoise power te nathakia. Chief Minister Palaniswami tai laga constituency te lead kuri ase. Kerala la 140 seats nimite counting jai thakia te Chief Minister Pinarayi Vijayan wapas ahibole tayar kuri ase. Kerala te hodai election te nutun party power te ahi thakia hoile bi aji la trend hisab te itu tradition bangai kena Vijayan laga party ke aro bi ekbar power te rakhibole nishina ase. LDF khan 96 seats te age jai ase. Communist Party of India Marxist para 43 seats jiti loise. Congress para ekta, Kerala Congress Jacob para ekta, Kerala Congress M ekta aro Revolutionary Marxist Party of India para ekta jiti kena ase. Puducherry Union Territory te BJP para Kamaraj Nagar constituency jiti loise, 7000 upor votes para. Tai khan para Mannadipet constituency bi loise. Itia tak NCR para 14 seats loise aro Congress para seven seats, Puducherry te 30 seats karne khili ase. Election Commission para jitia manibole procession khan COVID-19 pandemic karne bon kuri dia piche te bi DMK workers aro supporters khan party headquarters laga bahar te jama kuri kena celebrate kuri thakishe koishe. DMK para lead kuria alliance Tamil Nadu te age jai ase aro 10 saal piche te sorkar banabole nishina hoi ase. Election Commission laga hisab te MK Stalin para lead kuri thakia DMK alliance to 130 seats te age hoi ase aro AIADMK to 81 te. Vote share te DMK para 37% nishina loishe aro AIADMK para 35%. Etu nimite DMK laga party workers aro supporters khan party laga headquarter Anna Arivalayam para celebrate kuria shuru hoishe. Election Commission para India te COVID-19 laga cases khan bishi uthi thakia nimite voting count kuria din te aro etu piche khan te victory procession nakuribole order dishe. Tai khan para koishe country te COVID-19 laga cases khan bishi hua karne commission para aro bi bishi strict provision thalibo faisla loishe. Counting kuria homoi August te broad guidelines dia laga logote counting May 2nd te thakia piche te victory procession jabole permission nadibo koishe. Commission para janai dishe manu khan jitibole bhabi kena jama kuri thakia laga reports ahi ase. Etu khan ke bhal para sai ase. Etu nimite pasta states te chief secretaries khan sob ke koi dishe. Etu case te FIR file kuribole aro SHO khan ke suspend kuri kena etu incidents khan laga joldi action lua report dibi koishe. Tamil Nadu Assembly election to single phase thakishe aro aji counting jai ase. Gujarat la by-election te BJP para ekta seat thakia tu vote laga 65% nishina loi lua ase. Jharkhand Mukti Morcha para itia Jharkhand laga by-election te age jai ase. Tai khan la piche te BJP ase. Karnataka laga duita seat te ekta Congress aro ekta BJP para jiti ase. Congress para Madhya Pradesh laga by-election te bi age jai ase. Maharashtra laga ekta seat karne khilia te BJP 48.9% para age hoi ase. Mizoram la Zoram People's Movement para ekta seat nimite by-election lua tu jiti loise. Rajasthan te tinta seats nimite khilia te BJP para ekta jiti loise. Kintu alag duita te Congress itia age jai ase. Telangana te Telangana Rashtra Samiti para ekta seat te alag khan ke sob chari kena 46.60% age jai ase. Aro Uttarakhand te BJP para 51.2% lead kuri ase ekta seat karne. Tai laga piche Congress 40% te ase. Nagaland te bi aji result ulabole thakishe, kintu PDA la consensus candidate H Chubachiang ke winner declare kuri dishe. Alag candidates khan kun bi nomination file nokuria para parliamentary constituency nimite itia jai thakia status enaka ase. Andhra Pradesh te Yuvajana Shramika Rythu Congress Party bishi age jai ase, 56.5% para. Karnataka te Congress age te ase. Itia Kerala Malappuram nimite Indian Union Muslim League sob chari kena adha nishina vote percentage loi ase, aro Tamil Nadu Kanyakumari karne Congress 53% laga upor age jai ase. India lo COVID-19 larai Center paramedical students khan laga madad mangibole paria koishe, aro tate MBBS laga final year students khan ke bi matibole paria koishe. Sorkar laga source hisab te Sunday din te Prime Minister Narendra Modi para mati kena kotha koa te medical aru nursing courses lua students aru pass outs khan ke matibole kotha koishe. India te healthcare personnel komti hua karne. Meeting te PM para pandemic laga situation sabole karne human resource situation saishe aru students khan ke lobole steps bishi uthaishe koishe. Source para koishe details khan Monday te janai dibole pare. Faisla lua khan laga majo te National Eligibility cum Entrance Test NEET ke delay kuri dibole aro MBBS laga pass outs khan ke COVID-19 duty te matibole bi ase koishe. Medical personnel khan kun COVID-19 duty kurishe, utu khan ke sorkar laga recruitment te preference dibo aro financial incentive bi dibo koishe. Utu meeting to ahi ase India te COVID-19 laga cases bishi hua karne manu khan ke sabole medical personals komti hua thakia te. Sunday te COVID-19 laga second wave larai kuria te sobse bishi utu bimar karne muria report hoishe. Kintu Saturday te manu 4 lakh opor positive cases duria shuru hua to Sunday te aro nami jaishe 3 lakh te. Reserve Bank of India la Executive Director T Rabi Sankar ke Central Bank laga fourth Deputy Governor hobole nam dishe. Central Bank RBI te Rabi Sankar para payment system, fintech, information technology aru risk management sai thaki ase. Tai ke BB Kanungo laga seat te nathalia age 1 saal extension para piche te Kanungo para April 2 te retire hobole ase. Ravi Sankar notun Deputy Governor hua piche te tai join kuribo Mahesh Kumar Jain, Michael Bhadra aro Rajeshwari Rao ke. Tai economics degree laga MPhil kurishe aro RBI te important departments khan sob handle kuri kena ahishe. News source ekta laga hisab te Sankar ke economics community te tai laga bhabna karne bishi ucha para sai aro committees bishi laga member bi thakishe koishe. 2005 para 2011 tak tai International Monetary Fund para appoint kuria sorkar aro Central Bank of Bangladesh karne bond market uthabole aro debt management process khan laga consultant thakishe. Tai 2008 para 2014 tak Ministry of Finance logote deputation para kam kurishe. June 2020 te tai RBI subsidiary Indian Financial Technology and Allied Service laga chairman thakishe. COVID-19 second wave aha homoi India te bishi biya para lagi kena ase. Itu nishina Nagaland te bi hodai din cases bishi uthi thaki ase. Aji May 1 te aro bi 216 nutun COVID cases durishe. Itu te Dimapur para 104, Kohima te 95, Mokokchung te charta aro Longleng te duita cases. Itia state te 1529 active cases thaki ase. Sob milai kena Nagaland te total positive cases record kuria tu 14,350 cases hoise aro 12,295 manu bhal hoise. State bitor te Dimapur te cases sobse bishi ase. Itu piche te Kohima ase. Aji Dimapur para 23 manu bhal hoise aro Kohima, Mokokchung para duita duita bhal hoise. India te COVID-19 la cases bishi uthi thakishe, enaka hua para alag countries khan para bishi modot to di ase. Itu nishina Taiwan para bi aji COVID-19 aid laga first batch tu India karni phatai dishe. India te bishi bia para hit kuria te countries bishi para munduk kuri ase aro Saturday din te India para 400,000 notun COVID-19 cases ulaishe first time karne. Taiwan para medical aid like 150 oxygen concentrators aro 500 oxygen cylinders laga first consignment to China Airlines Frontier para Sunday morning te pathaishe aro etu to India laga Red Cross khan para receive kuribo koi kena Taiwan laga foreign ministry para koishe. Aro inika modot to lagishe koile di thakibo koishe. Itu oxygen concentrators aro cylinders khan to Taiwan laga morom ase aro India laga friends khan karne aro more to ahi thakibo koishe. Foreign Ministry Joseph Wu para tweet kurishe, Taiwan para India ke important minded democracy aro friend nishina sai aro cultural aro economic te bi duita countries laga link to close ase koi kena koishe. Mizo Oxygen Manufacturer para Delhi te 10ta oxygen phatai dishe. COVID-19 bimar para mori jaise, oxygen komti hua nimite. Itu laga mon dukh dikhai kena Mizoram te local oxygen manufacturer para Delhi te 10ta chutu oxygen cylinder pathaise solidarity dikhabole. Inika biya halat te Delhi te nijor manu bishi bhasi kena thakia nimite. Auto komti hua nimite manu bishi laga jan jai ase. Local manufacturer FK Kapsanga ke itu laga effort te Rajya Sabha MP K Vanlalvena para modot kurishe. Zothanglunga naujawan kuntu morishe itu laga khobor para state ke osorot kuri dishe. Tai tu April 28 te Delhi laga medical center sob jaga te loi jaise, kintu auto supply thakia nai, inika hoi kena tai mori jaise. K Vanlalvena para Highland Post ke koise ki itu oxygen cylinder khan tu Kapsanga para donate kurishe, carriage charges sob milai kena. Itu oxygen khan tu nijor manu khan kun lagi ase itu khan nimite pathaise, state sorkar laga approval loi kena. Kapsanga cylinder tu Aizawl para Delhi Mizoram House te pathaise ambulance te. Kutu te tai khan laga tribe ekjun muria body loi kena ahishe Delhi para. Ambulance te wapas Delhi Monday te punchibole expect kuri ase. COVID-19 bimar hudai uthi thakia dikhi ase, kintu national capital te basic medical oxygen patients khan nimite komti hua bi dikhi pai ase. China, Germany, France, Russia aro Britain para ekta high ranking diplomats talk thaki kena US ke Iran logote nuclear deal thakia te wapas anibole karni khota kobole parishe, kintu tai khan ahia time te agreement kuribole karni kam aro time itia bi lagia koishe. Representative Mikhail Ulyanov para tweet kuri kena koishe, Joint Comprehensive Plan of Action laga members khan para nuclear deal wapas anibole Vienna talks age jabole paria manishe aru tai khan ahia hafta te aru bi log pabole koishe. Itu homoi experts khan para ahia time te agreements karne elements khan draft kuri thakibo. Members khan Vienna te log pa homoi US laga representative thakia nai. Kile mane 2018 te Donald Trump tai laga administration para US ke deal para bahar ulai dishe. Trump para concessions bishi pabole Iran logote sanctions dali kene aru bi negotiate kuribole koshish kurishe. US laga itia thakia President Joe Biden para kintu deal te aru bi join kuribole mon ase. Itu nimite US delegation ekta para Vienna te Iran laga indirect talks loi thakishe koishe. Alag countries khan ke majo te dali kena. Trump para dalia laga sanctions khan kunba ke uthai dibole bi bhabna kuri ase Biden para. Iran te nuclear agreement te wapas anibole nimite inika US laga officials kunba para koishe. Itu nuclear deal para Iran ke economic incentives kunba dibole koi ase, tai khan laga nuclear program chari dishe koile. US para age te sanctions dhali dia karne Iran laga economy biya hoishe. Itu karne tai khan para deal laga restrictions khan namangi kene kam kuri jaishe. Deal laga sobse dangor goal do Iran ke nuclear bomb nabanabole karne ase. Iran logote bomb banabole enrich uranium kafi ase itia bi. Vienna laga talk April para shuru hoishe. Supreme Court para sedition la law de ja kali time de relevance ase na nai itu karne sabole manishe. Bhar jail te thakibo laga penal provision ke journalist duita para plea file kuria di Justice UU Lalit, Indira Banerjee aro KM Joseph para hunibole mani luishe. Journalist duita kun nijor sedition charge face kuri ase, taijun para allege kurishe political leaders khan laga khilaf awaz utha karni jail te moina jail te thakia law to tai laga time cholabole par hoishe aro manu power te thakia khan para kun tai khan laga khilaf ase etu khan laga opor misuse kuri. Senior advocate Colin Gonsalves aro lawyer Tanima Kishore kun para petitioners khan laga naam para khota koi ase. Tai khan koishe England kun country sedition law India te anishe, etu country bi milai kena countries bishi te etu law to hatai dishe. Tai khan para court ke niyam etu ke bhal para puri kena ajikali laga time logoti sai kena hatai dibi koishe. Section 124A to court para 1962 te chola shuru hoishe. Etu public khan ke jhamela nakuribo nimite cholaishe. Kintu etia 2001 te alag hoishe. Ja 60 sal te nutun legislations bishi olaishe, safety security public khan ke jhamela nakuribole aro terrorism khilaf sabole. Petitioner duita Manipur based Kishore Chandra Wangkhemcha aro Chhattisgarh based Kanhaiya Lal Shukla para koishe, country te sedition charges thalia double hoishe, hoile bi 70% case te charge sheet file bi hua nai aro 43 cases laga majo te khali charta te trial pura kuri kena galti paishe. Etu session to freedom of speech aro expression laga khilaf ase koishe. Court laga bench para center laga response mangi dishe. Israel Prime Minister la office aro Health Ministry para press release ekta te Israel citizens ke janai dishe ki citizens kun bi India te aro alag choita country te travel nokuribi koishe. Covid cases bishi uthi thakia karne. Etu press release te Ukraine, Brazil, Ethiopia, South Africa, India, Mexico aro Turkey te travel nokuribole karne janai dishe aro etu regulation tu May 3 para loi kena May 16 tak jabo koishe. Press release te aro koishe non-Israel khan etu countries te jabo pare hoile bi tai khan tu tate permanent settle hobo lage. Israel sorkar para health aro interior minister aro panel khan ke appoint kurishe etu special cases te sabo karne. Health Ministry para bi ekta proposal te koishe ki kun manu etu satta countries para ahibo, 2 hapta aro kun vaccinated aro recovered ase, tai khan tu 10 din karne quarantine kuribole janai dishe. Restriction tu May 3 para shuru kuribo, hoile bi Knesset Israel Parliament Arrangement Committee laga approval hisab te jabo koishe. Aji la roundup eman hobo, alag alag khobor karne sai thakibi Hornbill TV.